Le ntokazi ekule video elandelayo ikhuluma ngokuthi yashada kanjani nekhehla neminyaka engu-65 years ubudala nokuthi yayingumsola futhi ngokubulawa kwayo le ndoda. Usisi uyoqala ngokusixoxela ukuthi wahlangana kanjani nayo-ke le nsizwa yakhe kanye-ke negigaba ezike zabehlela emshadweni wabo. Lona-ke kusawu part 1 usazolandela u-part 2. How I got married to a 65-year-old man, and then I was a suspect for imeda yakhe. Yeah. Okay, I'll start by how we met. I went to Joburg to my cousin looking for work. When I got there, then cousin obviously then my cousin this other day at on a Friday must come in with her friends. Then nyani siphume sifike kule ndawo ke indawo ekubraya kuyo ke sithenga into zosela siseleke ngibe mnandi. Then ndihambe nde bathroom with one of my cousin's friends. Then sibuye bathroom nyani siqathe kule tafile ihlela ababhuti ke badala bathi kubona ka hi girls hayi njani siphile njani siyaphila bayakhuluma ke nyani semsotla tafileni yethu exesheni we did inyama ifike inyama nyani sitya inyama. When we were about to finish le nyama, one of the guys abaphangela pha azephethe i-tray elento siselayo afika athi ba those guys bathi masantizise apha lento it's on them. Okay, fine. So I'm saying, oh, thank you guys, thank you. Like okay, fine. Sihlale ke. Wemnandi konwatye sidrive beyilondo because we are here to have fun for that matter. Then into enzekayo kuvalwe kule ndawo around 3. Then sazama request at that time but sizama into yohamba. One of these guys asked up good guys nihamba ntoni, are you sorted for transport? No, some request for into zosithatha. Okay, bese sikina no girls, if you don't mind singanigodusana nihlala phi. I guess sisho sihlala phi singanigodusana. Okay, fine, no problem. Ake nyani sihambe basikhaphe. Then by force the girls ithu ingene kule imoto enye ithu ingene kwenye imoto zaziyi-3 nyani bahambe basigoduse nyani. Xa sifika pha lo wam ke acele number ndimnike nyani number which I'm like mhle ndizokubhlokha for 1 meter kondithini. Okay, fine, so hlukana nyani. The following day afone ke nyani ba hi guys nivuke njani, hayi ndisho ke ukuba hayi sivukile wethu babalazi njani, hayi saba strong ukubona. Athi how about ndinithengele i-Nando's. Said okay, ngasithengela no problem. Athi okay, ndizoyithenga then it will be delivered at your place. Ndithi okay nyani ndimthumele address nyani exesha nifike nyani ilento i-Nando's ake sitye nyani kube mnandi kuthi. Then later on afone abo sibasenza ntoni sithi na which legs ngapha endlini athi asifuna bajoyina na. Like, no, we were not planning to go out because we are not good financially for us to basipo. No, it's gonna be on him. We can come and join them. And then atumile umuntu ozosithatha. Okay, fine. I don't have a problem. Phone na bangekho because asingahlala endaweni eyi-1 so by 4. So sifone na ba ichumze cousin yami then nyani sizothathwa. Sifike nyani ke le mini ke sizohlala nabetafuleni because size kubo apha. Nyani sihlale nabo nyani sithenge into zethu zosela sithenge into otya kube mnandi beyilonto nangalamini lifike ixesha lovala kuvalwe. Then nalemini siyotrothwa. Kondithini. Sinxokole ke during the week ba I'm looking for a wife. The first time I'm looking for a wife. Hopefully you are the person that I'm looking for. I'm like mkhulu ucabangani xa ubona mna ayibo ngela xesha guys I'm like upambene lo ubona. Okay, fine. The following weekend
abe seyifona on Sunday. Oh, siyafonela siyathetha like lanto. But ndithi Saturday xa ndibuza uba ndenza ntoni, ndike no, we're at my friend's party. Ndiqomba mana ndifuna lanto bingathi asinaline ukubona. Okay, fine. Sunday abe seyibuza uba wenzani, ndike mna ke no, ndihlela apha endlini cousin yam. As don't you want to come and join us? We're having a braai at my friend's place. And let me ask my cousin. Nyandi both cousin I guess ngaya. And check him the no singeza. Atikena okay also tumelo driver azosithatha. Nyana mtumelo driver sihambe siya. As we fika nyan fike behleli, there are 2 girls that were there, but there were a bunch of those old men. Okay, fine, nyani sihlale. Okay, that time sasizolanda ke sasekuqedwe ke kuthengwe into zethu zosela, then fike kuhlalo kube mnandi apha beyilonto ke. Then into enzekayo sikhatshwa nguye later on xa sigoduka. Nyani xa sifika endlini ehlika cousin yam ndisheke sincokola ke. Abe sesithi ke ndibake, I am serious about you. I'm like ndithetha naye ndimjongileyo uba ndingakwazi uzincama kulo mkhulu. Hey, not knowing that izoba serious and I'm nalo but okay, fine. Just gonna come on, man. Let's be friends. Then we'll see uba izosibeka phi. Okay, fine. So hlukane. Kwathi kohlukana ndilala lamini sithetha during the week as usual. Ekuseni si good morning messages. Emini yandichekisha ukubona zazinto late good night yandichekisha how was my day because he knows that I'm job hunting ukubona. Okay, fine. Hey ngeleni ke 25 andithumelele ilento i10,000. I'm like, what? Ayibo wena umsebenzi eGauteng ufonele ekhaya ndithi ba ngiyasebenza ngithole umsebenzi, yayibona. Okay, nyani ndimfonele, thank you. How man but bangiqamba hayibo lo bhuti kubona. Okay, fine nyani siyathetha mana lo mfana ubona siyamncokola like but ayikho lani ba ndivisithele, yayibona yonke lanto because we sithe we be friends, yayibona yonke lanto. And then simane sifonelwa ke kuthiwa let's meet up with my friends there, let's join them, yayibona. So senze loo nto ke. Then kulento athi kwenye game ucela ndimkhaphe siphumile nesithomi zami ukhona naye phayana because sasesiphuma sonke ke. And ke ngoku ezithomi zami nale cousin yami seyilento ke ngoku seyindlela yabo baba mabaphume ngam because they know baba siyesavuma uhamba nalo but obvious he's gonna spend. Okay, fine. Silento ke athi ke nakucela ndimkhaphe the following week uya eKZN at Durban uzoba phaa for the whole week. Mind you andiphangele guys, so I have nothing to lose. I'm okay, no problem, ndizomkhapha. Nyani Monday ndimkhaphe. And ngondimkhapha like I'm like abengqondo namba sizolala phi. Obvious we're gonna share the same bed, yabona. But mandiyambe because ndifuna ubona indawo and like ndine-stress zami so ndifuna offload kubona. Okay, fine nyani sihambe. Xa sifika apha ayibo guy undibhukhele i-room. He was a gentleman, I don't wanna lie. Undibhukhele i-room yami. Okay, fine nyani. Indothuse like ndithukile ngaphakathi kodwa ndingasivezi uba ndothukile. Then he will go meetings zakhe during the day, abuya kwakhe. If we have time, unexesha siphume, have a lunch, go out checking out places in KZN. Okay, fine. Sibuye ke Durban. Buya kwathi Durban. Atsho ke no, I don't want you to ube nalani bandi yakupressurize. I want you to take your time. Because at the end of the day, I'm serious. Ndibona umfazi. And wena, I want you to be my wife. I'm like, wife. But into embi ke ngoku kanye nelisizi ke kule nto yalo bhuti, there are benefits because uyayithumela imali. Uyandithumelela imali. He's spoiling me because naseDurban wenza ezibukwayo. So I'm like, okay.
I can do this, I guess. I have nothing to lose. Sibuyile KZN ngosibuyile Joburg. The guy is spoiling me, I don't want to lie. Uspendile nangobe say KZN because he'll leave me with a cut like I'll go shopping like the whole day. And there was no limit so I was like living the life. Mind you, I'm from Eastern Cape and Pangeli, and I don't feel a thing that I'm Pangeli. Okay, fine. So no brothers. Then I'm like about okay, it's not gonna pressurize me into a relationship. Also make it less until I become ready. I got like I'm being selfish in a way that this guy okay, fine. This other time I'll go to his place. Okay, I started going to his place. Then we'll sit there like the whole time, just talking. Then I'll sleep at his place some other time. Then dilala spare room lala room. It's all that. And no one believed that ascending, especially because I was talking to my cousins and my friends that way, my cousin friends, and like I was telling them guys that and then they were like, yeah, he can't spend that much for you because Lomfana when's you going for when for about when you're not sleeping with him. Okay, fine, fast forward. I'd see this other time, but I don't want to stay alone and ndikwana kuhlala nomuntu. Like, hey, bro, ayizoncedisa into yoba ndiphume then ndi-end up ndile nto ndingawufumani umsebenzi ndibe sendiphumile. Ekugqibeleni ukhazana wam was helping me uba at least I'm not paying rent, all that. Athi kaloku if uyafuna uphuma phayana ungaphuma because you can get a place for you to stay, then you can stay there. Okay, fine. Come okay, no on rental just a cheaper land a bachelor. A bachelor like is cheaper ngoma 3,000 election because we're staying in auction with my cousin. We're not staying Queensland at European. Okay, fine. Brothers. Anfunele a bachelor flat in go 2-bedroom. A mid-rent. A rent 12,000, I think. Around 12,000. Nyana azonthatha let's go for viewing of a flat ayifumene mid-rent. Nyana azonthatha sihambe siye kule viewing ngale flat. Xa sifika yo flat is very nice. Bese ndibuza nyani kulo mntu ke uzosibonisa le flat how much is that? Bese check by imali. I think it was 12,700 I think. Abese sike brothers. He's gonna pay it because that time in September atuzoyibhatala for 12 months. Like why batala from la September until the following year? Why batala in advance? So I knew number ndizokwazi uhlala phayana until next year September. Noba sisacaba asavani but mna irent ndiyibhatalelwe for 12 months. I'm like, okay, nyani, ndifumane isitixo zefleti, andifakele imali lomfana for furniture. Hayibo, I'm living a dream, guys, ngoku. Nyani cousin nam ndixela uba bra, ndihambe ndinekazi understand by ye girl, nam shema ndifuna uxobe, I was gonna do it. Ndithi no Tom, mntase, anytime you want to come to my place, you can come. If ufuna uzohlala nam, ungazohlala nam, but ke, at least ngoku. Athi no cousin nam, no Tommy. When I'm does it, I can't like it. I'll stay here because at least I'm close to emsebenzini. Okay, fine, nyani. Ndimove ndiyozihlalela. Uhlalela kwami ke ngoku. Hayi ivuthu into yami nobhuti. Because siyaphuma soyithungo exeseni sibabayi-2. Xesha eninzi sibabayi-2. I go to his place. Then I think around December. That's where we started dating. Saqala ke ngokujola. Then go to ka. Nangolo December guys,
enze ezibukwayo umfana, because I remember wanifakela i-50,000 gone good guy for December. Okay, fine. Ndigoduke ndibuye ngoJanuary. And ke I don't want to lie that time. Sendipholile like nalento bendizele umsebenzi ayisekho ngamandla kubona. Ndizipholele wethu. Andikho anipheniki kubona. Ndiya emaila nje kuzo ndawo nje akho nto endiphenikisayo. Okay, fine. Ibe serious into yami nobhuti. Ayibe serious into yami nobhuti. Go June I was going home go June. Because nama isolekile, so I had to go home. Athi ke okay yena goduke ngo March. Egodukele nge-Easter, mzange ndigoduke nge-Easter. April senti ngo-March nje. Sandigoduke mna nge-Easter. So wabuya nje wathi ukhunto afuna uniphathisana xa ndigoduka. Icela ze ndimkhumbuze. Ndithi xa ndigoduka ndithi laa nto awuthe uzondiphathisa yona. Nyani ndilibale yonke loo nto mna, then ndimxaba ndiyagoduka because I have to be home. Ndiyancotyoka uyabona yonke laa nto. Then abe sesikeneke hayibe kuthona ngikhumbuse because ndandithe kuwe xa ugoduka I want to give you something enokuphathisana for ugoduka. Like usonifakela imali bra. So intoni enye anike lo mfana envelope. Ndibuze ma intoni le? Athi ileta ozofika uyinika utatakho. Yeah. Hliziyo yami guys ibethele uma qomba. Yeah. Guys lo mntu mdala nakutata. Because my dad was 58 that time. Was 58. So mdala kutata lo bhuti. Ndisike mna ke yintoni lena athi kena ke yileta. Your dad will know what to do with lo letter. Oh, okay. Guys, ndigoduke but nenani ba. Huh? Like ndiye entweni endlini because I had to go and pack my things because wanikela kwakhe lento. Ndithanda nelento necousin yami ba. Bra. Lento iba serious. But it's no sizodibana because ndim no cousin nami sasehla soyi2. Then nyani necousin yami sikhole ibhasi eyi1. Siyathela ke abendleleni ndithi bra. Dithini abuze ke brother mjonga. Athi ulento mani ulento sentu brother mje. Ukousin wami mjonga. Into mawuyenze. Nekuhloza uhlale phansi. Ucinga ba iyafuna nyani uyenza lento. But at the end of the day the guy is treating you right. Masithathe ithi sibeke ecaleni. When uyamthanda. Ndiyamthanda. But I don't want to lie, I've learned to ba ndimthande. Biseyikhona laa nto. Okanye I'll say that noba zinto bendenzela zona but ke uyabona? Ndiqomba hayi man ndizomnika utata le letter. Ndifike nyani ekhaya. Ndifike utata engekho because ndafikela eMthatha. Thina singaba seNgcobo. So i-funeral eseNgcobo. Nyani siyame siye kwi-funeral sigoduke because ndahlala iveki. Then utata nyani adabuye naye ke because wabuye namande utata ndimnike. Athi ntoni? Ndithi ndiyanishiya mna ndizolotyolwa fundi leta. And even my dad I think when alani basika i-prank kanye kwathini ayivule nyani. And ke kule letter ke khona numbers that his side of a family about okay we can communicate through as numbers yonke lanto. Then nyani atutata usho because we end up notata sihlala phansi ejongana ubusho. And ke that time utata kandibuza ba unangaphi lo muntu yabona. Qha into ofuna uyazi ba usho ngalento. Ndike mna ke ewe ndisho. Oma engqondweni yami I wish you knew ba unangaphi lo muntu. Ndike mna ndisho. That's okay. Ndizoya kwi-brothers am then sidibane then we decide ba sizophendula sithini. Okay? Phinde nyani eJoburg ke ngoku mna. Fike nyani ubrothers ndimxelele kwenza yo bevuya ke shem ba yo hayi ke into zami ziyaphambili ngoku hayi ke. Ebe happy ke shem. Uma hey girl
Then we had to wait for my family to respond to his family. Okay, fine. I was like, now things are getting hot. Like things are getting serious. I need to invite him over for supper so that we can talk. And I had questions to ask him because ngondisifake entweni enkulu guys ayisoyoncinci ngoku andizukwazi umane ndilento ndimane ndisithi mdala ndidicayidile, so I need uba ndimbuze imibuzo that I need to ask him. Then nyani weza ke ngaloo mini ndandimcele ngayo ke nyani. We talked about the things that I needed to ask for example ba andiziba nangxaki no-baby mama, also found out ba baby mama uyi-1 which ke ngoku kwalo mntana we-first born. Otherwise he had a wife that passed away 10 years back, then bebenabantwana bayi-2 emtshatweni, so he had 3 kids. Okay, fine. I got everything that I wanted to know about me because obviously I knew that ndizofika kwelaa cala ndijajwe, that just because I just got married to this old man. So I knew that ndandizazi namba ezinye izinto, like as much I think I'm ready, but I was like isizokwenzeka and andizazi uba ndizozi-overcome njani. So we were talking about all those things and he was like, no, don't worry, you're not gonna have a problem that side because I'm gonna make sure that you have your own land where sizokwakha umzi wethu sobabini. So it means that you won't be going to my first wife's house. The only thing there ba mawunxityisa uthweni, then nenye ke ngoku sizoyibona after. Okay, I was happy with the answers that he gave me, Shem. I was very happy. Okay, fine. Bafona abantu basekhaya, communicated with his family, but decided a date, which date I was 24 September. Okay, fine. Wathi ke ngoku yena ucela sibene lento ne-meet up with his kids. He wants me to meet his kids. Okay, nyani, we decided kwi-weekend ethile that we're gonna go to Mpumalanga for an outing so that I can meet his kids. Nyani wathetha nabantwana bakhe, nyani sayodibana ke Mpumalanga. Sifike kwasekulate ufika kwethu but besebefikile bona, and then safika nyani late. Oh guys, ndifika ifesiboneke guys indala nalapha kum. I'm like, guy ubuphi ndingathathi wena? Yo, but sendikhethile, ndikhethe udate. Okay, fine. They were nice, but the last one was nicer than others. But yeah, you could see that bothukile ba. You could see like emehlona yabothuza yonke le nto ba khange bamlindele ba ingayintombazane engako okanye umuntu olokuzwa naye kubona laa nto. Okay, fine. We enjoy our outing, I don't want to lie. Nyani ke Sunday sohlukana saphinde eJoburg. Bama abantwana baye endaweni zabo. Nyani ke i-24 yafika. I had to be home. I went home 21, 22. Uba makulungiselelwe uba abantu bafike noko. Nyani bafika abantu basemzini. Bafika abantu basemzini. Bafika ke bathetha ke abantu abangotata ke baxoxa ke ba heavy agreement that they had, but was they left what they were given by umyeni wam. Then but decide ba bacela ubuya nge-20 ke lento nge-5 kaDisemba. Then ubuya kuba nge-5 kaDisemba bacela basose bahambe nabani nomakoti wabo ngala 5. Then fine, I had no problem with that. My family had no problem with that. Then I went back to eJoburg. Then my man went back na eJoburg because my man wasn't there, but we say eBizana kowabo. So abantu bakwabaza bona yena washeka phayana. Nyani ufika kwami eJoburg, I'm like, I need to talk to my mom about the whole situation ethethwe ngabantu balomsi, because mna ndiyazi umakoti xa esemzini abanento zakhe udule andizonodule. Mna ndizofika ndisebenzise ikomityi zikabantu for ukwenza ikofu
kaloku sana isidima sam sana ndifike ndiyintombi apha ethathe nendoda endala for uba ndifike ndingenayo nento le lento yosebenza ukubona. So I'm like, mama ithini le nto? Babesithi mama no, into ndicinga uba how about senze amabhaso. La mabhaso zowenza azolento azokwenziwa ngale 5, then later on uhambe namani basemzini wakho. I was like, oh no, that's not a bad idea, yes. Then I told my man, but okay, my family no, nam ndiyibona ngento ethini. Okay, fine. So I had a big project because ngondenza amabhaso plus nalelobola ekhaya. Then I have to back into the decoration. I have to have my lento umbhaco endizowunxiba for loo mini nento endizozinxiba xa ndihamba ndisiya emzini kubona laa nto. Okay, fine. It was, and ke ngoku asinazo iintsuku inyanga zimkile. Okay, fine. Nabantu bakwabo ke sister zakhe ziyafona ke ziyabuza uba ndinxiba esinqeni intoni usize bani yonke laa nto because nabo kwelabo icala bazama uba bathi xa kufuma ukuthi bakwazi umamkela. Okay, fine. Fast forward, ndigoduke towards the end of month end kalento kaNovember. Nyani xa ndifike ekhaya ngifike kulungiswe nyani ifike ilento i5. Fika kwe5 bafika abantu basemzini around 7. They did whatever, baqabezela benza yonke loo nto yabo kube kusenzeka amabhaso, enziwa amabhaso. Young people lento shem gifted. I don't want to lie, my family came through, guys. I was beautiful, guys. That's the thing. I was beautiful. Like, guys, I have to share pictures with you. Just after I need to share pictures with you guys. I don't care who says what, but I enjoyed Ubom with that guy. Like, I enjoyed. I don't care who says what. I was happy at that time and moment. Okay, fine. Late nyani ndilendo kufaka into zami etruckini ndikhethela a group of family members that is on Kappa xa ndisiya emzini. Mind you, guys, brothers, people obviously wanted to see umkhwenyana. Guys, people will be saying like, ba kopi a country, like makaba. Like people were judging. I was like, guys, ketile, I'm not going back. Mind you, guys, I forgot to tell you about Utata Waiwatin after I found out about umyeni mngakanani. Because after they left Pekaya, after he left i24 le yaqala ngobexoxa ilento Utata said ba ebethu umyeni wakhe bekhona kwabani bekwanti naye bengekho. Athi mangulo mfana behlele ngasentweni omnye umfana ke icaba ku8 noba umyeni wami. Then ndini athi Utata yengowe wathi ka ufeza lo myeni wakho yena ndimthumele picture ahleke Utata ku voice note athi yewethu baxaba ufuna ngixela ba udithi ndithumela umyeni wakho ndithumela utata ke thumela umyeni wakhe fanele ndithumela pictures wrong abehleke Utata lento. But I don't think he thought that I was telling the truth inalantu ba ndiyaphosisa ukubona. Then I had to make a video call ba bra, I'm being serious that that's my man. You don't make a joke about such things. Then the too many pictures. Even my mom, guys, was like, Baba, are you sure, Mtanam? I'm like, I'm sure. I am sure, but this is the man that I am going with. But yeah, Baba end up a bit from okay. Yeah, ifuna. But obviously, okay, fine. Sahamba ke nabantu basekhaya siyaphika ngosiyabhizana. Safika ebhizana ngobusuku shem. Afika around 10. Then ufika kwethu ndafika ndayothatha ke indodakazi yami ke. Sahamba ke sayongena endlini. Ekseni ndavuswa around 4. Okay guys, asibuyile ebhizana ke ngoku early in the morning 4 o'clock. One of amadodakazi wami she came to wake me up, but I need to take a bath ndihambe ndiyonxityiswa. Wethu fine, ndihamba ndiyosile ke amadodakazi. I was taken to abantu abangotata abandityisa ke zanto zityiwayo ke and faka inyongo yonke laa nto. Okay, fine. I went to a kitchen to do whatever duties that I had to do. Then after breakfast,
I went back to endlini enkulu apho ndafika ndayalwa ndathi igama ndalento ndayalwa nabantu abasekhaya beze nam, then bahamba abantu basekhaya. Then one of my amadodakazi omdala said to me, there's a room here eyabazali babo engangenwayo because iyahlonitshwa, especially kumuntu ongumakoti akayingeni, ingenwa ngabantu baphayana, which I had no problem with that, which ndizomamela ndixelelwayo obviously. Okay, fine. Into yenzekayo ke ngoku, after 2 weeks ndakhulula ityali, kwathiwa no, ndiyayikhulula ityali so that I'll be able uba nam ndihambe imicimbi elalini ndizokwaziwa, because sahlala December wonke waphela sephayana because we went back ngoJanuary, which still I had no problem with that. I went. Oh guys, utshata yenye into ndinixelele, like abanye abantu bayithethi uba utshata kunje, phofu abanye abantu ke batshala kwiindawo ezirayithi, because I had to learn uba kuhanjwa kuyo entabeni intoni laa nto kuyothathwa inkuni. I had to learn uba kuyahanjwa kuyo emlanjeni kubuye namanzi, if 20 litre besentloko. Okay, fine. I had to enjoy it to those into that time because ndandimakoti yayibona. Okay, fine, ndahamba imicimbi. Fast forward, we went back nomyena eJoburg. Okay, obviously now we had to move in together because ngoku ngonkosikazi nomyeni. I had to leave my apartment. Okay, so I left my apartment, went to stay with him, which obviously I had to ba ezinye izinto ke ngozitshintshe because ngonkosikazi womuntu uyabona. Okay, fine. Brothers ke were right. I don't want to lie that time. I say right in a way that, but I had to understand that ba brothers iyakwazi ba angabikho inyanga yonke. But xa ibuyile uyacaca ubuyile ayivale esa space babeke akabikho. Okay, fine. Mane hamba buye, which I had no problem with that. Then I had to ba nam ndibe ne hobby endizoyenza, which I started this business. And then I'm like, I need to ban ingqondo yami ibe busy yabona. Which fine, the guy would decide makandithengele imoto because akazuhlala ekhona. And I had a car, then ndandikwazi ke uzenzela izinto ekhona engekho. And I don't want to lie, ndandiphila kamnandi pha. It was nice, all that. We had a chef. Everything was well. As much, but I'm a girl from Eslalini, but I was learning other things. One like na soft life, it was nice for me, so I was enjoying everything. I had made friends, abane mali, because I had to bandi ndiphile on abantu abakwilevel yam, yabona. Okay, fine. I had no problem with my man uyahamba kwaTheni because I knew about ekugqibeleni he needs to support us, yabona. Okay, fine. This other time ke wahamba ke. Then apparently each and every Wednesday, okay, na every day, because there were newspapers that ezazifika every day. Kwaye kufika a newspaper, which into wayeyenza even before I went to stay with him, because ayingumuntu othanda uba ayazi ba what's going on because of the job that he does, yabona. Okay, fine. Ifika ke newspaper, so I used to ba nam ke xa sifika newspaper, if andenza into I'll just food and talk about what's up, what headlines, all that. So it was something that I used to do. So this time I'm like, you know, because figure against new balance fig this day ke ngoku xa nsithi hayibo umyeni yam kwi-headlines ubanjiwe for a rape. And uthuke ukuthuka kwam ndiqoma ndimfowunele ke ngoba udomi bam obviously angayiphendula ifowuni. Ndiqoma ndi-understand kuthina ngandifowunele xa kusenzeka into enje. Obviously immediately kwenzeka into enje, the first person that comes to your head ngunkosikazi wakho kubona. Okay, fine. Angayiphendula ifowuni. I'm like, okay, ndizothini? Called i-PA yakhe. But sisters, kwenzeka ntoni? I'm seeing this and this.
athi ke like, yes, this happened yesterday ebusuku. But ke i-lawyers zakhe seziphayana for uba kwazi uba what's the way forward. Ndiqoma ndiyazi ke, okay, must I go there? Because we're say Cape Town, must I go there? But ndizofika ndenze ntoni phayana? Andizazi mama ndithini. But okay, ndizothi nca apha kule nto kwi-PA yakhe, because I told her uba ndicela tena immediately you hear something, any changes, please let me know. Okay, fine. Didn't say njalo. Fonela ngabantwana bakhe. They want to know what's going on. Babona ilento, i-headlines, babona i-trend, but utata bubanjiwe. I'm like, what? Ndizoyithini lento, because I don't have answers. I'm like, kuba guys, nam ndifumene ngohlobo nifumene ngalo. I haven't talked with your dad, but ndithethile ne-PA yakhe ithi amagqwetha seyikwela cala. So I would just let you know immediately I hear something from the PA, because I said to him, she must let me know immediately if mine indaba ezithile kumane any changes. Okay, fine. Guys. Okay, fine. Silento ke sihlale. Then after 12, I'm like, akabuyeli kum sisters mandimfonele. Ayiphendule nyani phone. Athi kuba ulento uphumile. Mr. Banban. Uphumile. He said he will call you. Okay, xa iphumile mandimfonele. Ndimfonele. Akaphendule phone lo bhuti. Ndibangamfonela akaphendule phone lo bhuti. Okay, man, share a message, but bro, I'm worried about you. Just please get back to me. Okay, fine. Ndibafona abantwana bakhe, ndibaxelela uba jongani guys, kuthiwa uphumile. But the thing is, ngoku akafumaneke efowunini still, ifowuni yakhe akayiphenduli. Nalo mdala besithi uba nam I tried to call him, ayiphendula ifowuni. Okay, fine guys. Ndihlale ke because I have to ban besemlindweni, because the guy said he's gonna call me. Nyana xesheni afternoon sekulate kodwa abuyele kum. Athi jonga Maxaba, ndicela ubuya ngomso ndiyabuya. Sizothetha face to face, because le into ayidinga masithethe elento efonini. But one thing you need to know, at this time and moment, I need a support yakho. Don't listen to anything that you hear from other people okanye ebantwini bamaphepha until I get there. And make sure you don't comment to any people, because ngoku you need to be inside. Obvious people who come to my place want to meet you and hear uba ulendo what you say on this case, which ndicela ke ngoku uzivalele avoid uphuma. Deepina? I'm like, Deepina? Okay, fine. I'm like, okay. It's okay. Tomorrow sayfikile. Okay, man, linde. So I had to wait for him to come back so that sizothetha about the whole situation that was happening. Nyana ndalinda. Hey, guys. The following day, my phone was ringing non-stop. My family, his family, a journalist that I don't know where they got my number from, calling, want to know about the case. Do I have anything to say towards it? As I said, TV ke kuthiwa no comment, then say lezo zinto. Ndiblock numbers, ndiblockile. Ndiqomba ndiyoyika nophuma. But ke one thing about me ndangaziwa ke by most of the people, ndandisazwa ngabantu abathile, mina ndangaziwa isetho yakhe. But ke I was like, hey, abantu bangasetha, and found out but I'm the wife of this guy. Okay, fine. Wabuya ubrothers nyani wafika endlini. Wabe seyifika esithi ukuba ke Maxaba, one thing that you need to understand about the whole case is that kuyaliwa ngoku, and kuliwa nje
you as my wife, I need you to support me. I need you no matter what. Because no, this is not a child's play. And knowing that in South Africa, into rape, ayondincinci. Into enzekayo lo muntu umbambisileyo ngumuntu oyipartner yakhe emsebenzini. But icaba babe nento ke bayenzayo ke emsebenzini that end up bafake engxakini. That ubrothers yena waphuma kwinto ethina la case ephaca, but icase yawela usisters which oyipartner yakhe. So ngoku sisters was like, come on bra, awukwazi unishiya enyanyeni besibabini apha kulento. You need uba ube kwicala lam no matter what. But ke ngoku brothers uthi at the end of the day I had to protect isiqo sam because naye kuye waye akakwazi udlala the game that sasiyidlala yiyo lento sasiyenza. Okay, fine. Obviously I don't know about nothing about those things. I have to be and intertwine. So bra, have you ever had anything to do with this woman? Were you guys in a relationship okanye kwathini? No, they never had any relationship. Girl, ubuxoki bonke obalele rape. Ufuna uthini? Umgxothisa. Okay. Obviously, I had to believe bani umyenam. Okay, no problem. They understand nyani. Nyani ke wabeza mutila nabantwana bakhe. Nyani, his kids believed him. I don't want to lie, guys. I believed him because as much I don't really know the guy that much in a way that in this better fuba, he will never do that. But it was like, man, this guy is very soft, is very lento, gentle, lento. Okay, fine. I think after 3 days, he came back. Wabuya said again, oh, uye wasuspendwa ngumbutho. Why? Because kukhona a case that is pending. Uzobuyela kwipost yakhe after he's been proven guilty. So ke ngoku usakhutshwe kwexesha. Okay, fine. The guy had the business that wayezenza ke emacaleni. So it's not like wayezofika hlala endlini angenzi into. Yeah, but obviously you could see that he was stressing because ke wayeyithanda la msebenzi uyenza pha, wayewuthanda. Okay, fine. Then ke I think ela xesha ke ngoku lisinike ixesha yokuba sihlalelane kakhulu because 8 months iphelile, 8 months engasayi pha kule ndawo ephangela kuyo that engasukwazi uyithetha. So iphelile 8 months, then he will go business trips like ahambe nam sometimes okanye ahambe yedwa, but I knew what was happening with him. Kanti andiyazanga, but I don't know until this other day ndafona. Xa ndifona akayiphendule phone, which ke ungayiphenduli kwakho phone, it was not something new because I knew ba sometimes iyakwazi basemeetingini ndimfonele, then obviously after a meeting uyabuyele kumba no benise-meetingini that time you're calling me ubuzothini sithetha ngaloo nto bendizothetha ngayo kanye uba bendimthekisha nditsho no I was just checking up on you. Then this time ndamfonela akayiphendule phone, like I called him the whole day akayiphendule phone. And then come okay akuthi nangadabuyele kum, it's not like him yabona. Okay, ndiphinde ndimfone because sokho laa nto kwake wabanjwa ndamfumana ifowuni yabona, so ndicinga into ezinjalo. Yeah, ndimfonela again. Xa ndimfonela iphendule but ingathethwa, like kwenzeka ntoni. Okay, fine. Ndithi ndisanda udropa le phone ndisakuma noma kwenzeka ntoni. Ingene ile nto WhatsApp pictures that were sent to me by this lady. It's pictures of him and this lady. It literally lady obviously now uzolento uzoconnecta ilento ilento i puzzle
I'm like, what? You could see, guys, back with pictures, these people, bayathandana. Okay, fine. Ndiqhuma akhonethe bandiphinda ndimfowunele. Mna ndigcina ezi pictures, obvious uzobuya. Then uzofika ndixelele uba kwenzeka ntoni. Okay, fine. I had this friend of mine that was close to me, which was my husband's wife. So we became close kanjalo. Then ndimcela, let's meet up for lunch. Nyani sidibana nogel. Ndibe ndimbalisela, hey bro, ndifumana into enje nanje. Enyani ndimbonise. Ugel because ke nakudala watshata and ke usisi ke nakwe mdalanyana apha kum ke yena ke. Athi yo bro, apha kule into sikuyo ezi zinto ufuna kuyazi ba azozunqaba, izinto ezixhaphakileyo. But ke into embi ngababhuti is that guys dala mthetho is that ababhuti abantu babandazi noma kutheni bengabaxeleli but they must stay away from their wives. Abendazi like about what happened to them. Okay, okay. Hey, mna ndizukwazi you understand those into like andizukwazi too at all. Ndibe ndibuza again, okay, how must I address this thing now? But no, obviously you have to bumbles. Then you take it from there. Abuye ubhuti. Ubuya kobhuti ndimbuze. Okay, lantiti, we always ask about how was your trip, or okay, abalise yonke into afuna ibalise ba why Friday I did this, I did that. Azothi ubhuti. Abalise but ingabe nanto edibene nesitolo sakhe obviously. Then Dimbo's back, there's someone that you're seeing, there's something that you think that I need to know about the relationship with anyone besides landed to, because now I think it's about time but ube honest with me, because izinto zihamba zifike kum. But I can't benza yakathi ndivenimvezele pictures. Xaba laphuthi wafa akhupha amehlo amakhulu. Yeba, akhupha amehlo amakhulu. What I can explain. I'm like, what can you explain about this? I don't see anything that you can explain with this, because it's quite clear bakwenzeka ntoni. Xaba laphuthi wandishiya ndime pha. Wangena emotweni yakhe waphuma ngegate. Okay guys, ndimbonise pictures. I decide mama kandishiye pha ndikhamisile ndamfuna akaphendula phone. I'm like, I'm not gonna call you again. Uzobuya ngexesha lakho, because mna andenzana into wrong. Umuntu wenze into wrong apha nguwe bhuti. Nyanda hlalela sana. Walento wabuya ebusuku uyenxile bakata. I'm like, andizithela umuntu onxilile makalala uzovuka ngomsosoba. Wavuka nyanda the following day after ilento breakfast wathi ngicela sithethe. One thing about him, guys, when ngaba bhuti bathi, let's talk about it. Like we were talking about everything. Something that you have to basiqala, okay, something that you have to do, a project that you have to start, whatever. We'll sit down and talk about it. So athi cela sithethe. I'm gonna listen, obviously. Akhononzo ithenzo mina ndayithethayo. Abesitshoken, but no, one thing I think you never understand about lento ndikuwo kanye indlela esebenza ngayo uba sembuthweni is that you need to uba wenze exchange. If ungumuntu ofuna ulento ube usignele for as contract, because in order for me to work there are things that nam ndiyazenza ezinye izinto but ndibe ndiqomba andithandi but ndiyanyanzeleka, because I have bandithini disikwazi uba ndibe kwipage yabo le bafuna ndibe kuyo. Guys, imali niyayivela ndiyithetha aniva ne nama ndizange ndiyive ndinixelele zange ndiyive bandazixela bandimamele. One thing ke about me, ndiyakwazi uzenza muncu. So ndambuza ke mna ke, so do not tell me that le yenzeka ngoku
okanye noba yenzekile noma niyayenza loo nto niyenzayo kodwa you know uba what is that. Do not tell me that mna mandithini mandiyamkele ibizokwenzeka. No, lento yelento into yelento once off. It's not something that is gonna happen okanye watheni, which I don't understand. I think lanto ba ndienda lento ndahamba ndaye meetingini, then my phone wayise bendishiye entweni hotel, and then the girl took my phone there to have your number. I'm like, yo, isepapeni, yazi basepapeni. Okay, fast forward ke guys, siqathile kuleyo. Saphinde casing ke because casing ingakapheli. Then final date ye case yakhe, because ke I knew about like ogwemane siye court wanxela from the start ba andizukwazi uba ndihambe naye because protector mna igama lami okanye my face for bandaziwe, because guys ndandingahambi mna lapho like public sihambe siye ku-event zabo ke whatever they were having zange ndahamba naye, okanye nje noba ndiyile andizuvela uba I'm his partner, but there are those 2 or 3 people that know uba okay ndim unkosikazi wakhe, but ndizohlalela with other wives abanye ke but andazi uba ndingubani yabona. Okay fine, wabaya ke for lo nto yabo, wabuya ewini le case. I was like andiyazi noba uyenzile noma uyenzanga but ke andingeni indawo. Okay fine, after that one into ba ucinga ba sihambe siphinde siye eBizana because ucinga ukwenza umbulelo. I'm like, oh okay, obviously ke ngoku I have to go and play duties of uba ngumakoti. Nyani I had to ba ndihambe early, obviously ndahamba early, ndahamba Monday a week before ba kuzoba kumcimbi, then yena washiyeka ndahamba ke mna ba ndiyokwenza yonke into, which yongophayana ka ukuhlala indodakazi yakhe yayincinci, but ke yayincinci in a way that we kwi-40s zakhe 30s zakhe I think. So kwakuhlala yona phayana, enguye ke mntu ogcina ikhaya for uvula kwenziwe yonke loo nto yabona. And mind you that time sesifumene nesite, we have started ukwakha esayithini. Okay fine, sizokwenza lo mcimbi sizowenza ke ngoku. Obviously ke ngokuthiwa ndizofuna ndenze umqombothi for lamini. Obviously ke ndafundiswa ke ngule ndodakazi yakuba yonke laa nto, the process of ukwenza umqombothi, yonke laa nto uba you need to be clean in order for you to make le miqombothi yakhona. Awukwazi uba ube ngumntu oye wa-active kwezinye izinto ukubona. Okay fine, ndahlala nyana apha elalini ndenza ke yonke into okuthiwa mandiyenza. And then this day usister wakhe akekho kodwa, and it was during the day. So kule nto yami yoklina ndandixelela uba there's this room that la ronda that andingamngeniyo, but andikhumbula uba ndandiyothetha ntoni phayana, because mna I thought uba andingene la ronda xa kukho abantu okanye yayiva laa nto. Mna khange ndicinga uba ngabe ndingangena indlu nje. I thought mna like xa kukho abantu you need to respect, yayibona laa nto xa kubhizi awunoyose uyongena nje kulaa room. Mna khange ndiqonda uba kukho into efihlwayo okanye phayana yabona, because I was just told uba you need to respect le room, awuyi kule room. And then I'm alone eyadini, ndandiyothatha umqomo waye phayana. So nyani ndiye ke because andizulinda umuntu ophumileyo oye apha elalini andimazi uba uyothini but andimazi ubuya nini, and ke ngifuna ndisebenzile because kunto efuna ndizenzile during the day ndiyayibona. Nyani ndangena ndiyothatha lo mqomo, but lo mqomo uphaa phambili ndiqala ungena amanwele andithini amanwele endiqima ndithatha umqomo. Xa ndithatha umqomo xa ndijika ndabe ndayowa kasi, that's the only thing that I remember. Ndajika ndaxa ndijika ndayibona into ndayibonayo ndayowa. Uyowa kwam ke
ndothuka mna sendivuka esibhedlele. So kusuthiwa kodwa oko ndisesibhedlele 3 months iphelile ndisesibhedlele. Which ke ngoku ansazi, like imemory yami it's lost. Andikhumbuli anything. Andikhumbuli abantu amagama wabo bangobani. Andibakhumbuli bangobani. You have to ba xa ufika even my parents xa befika umuntu ufuneka ethule uba ndingumamakho, because andimkhumbuli. But ke ngoku as ixesha lihamba ke ngoku imemory yayibuya imemory, yabona. Obviously I started uba ndihambe ilento counseling because ndandikho right. Even after ndiwile esibhedlele I had no problem like physically, but ke ngoku ingqondo yami ingasebenzi kakuhle. Ndandive ndithi ndifuna ndenze into ndive ndilibale, like ndangekho stable apha ehloko. Okay, fine. This other day ndihleli phendle ndabuya ndahamba ndatransfera eJoburg because uba kusithiwa best doctors at that side. So okay, yonke la 3 months ndihlele that side. So ndinalo mntu ke undigadileyo ke that during the day xa ndinezi blackout zam, she's there for me, yabona. Even my mom, she came over wake wahlala for ilento iveki ezithile waphinde wahamba, yabona. But ke ngoku abantu ogqibeleni funeka kuphiliwe, yabona. Until this other day ndihlele evrandini ndipholile because kokusitoma ufuna ndibe ngumuntu ohlala kwindawo epholile, like so ibheki yapha yana yayinemithi. So ndihleli apha ndizipholela intakazi yatsho yonke lanto. Ingqondo yami ke ngoku yabuya yangathi ndiyaphupha, guys. Ndiyayikhumbula yonke into eyenzekala mina. Ndaphinda ndaqalela phansi ndaphambana ndakhala, but ke ngoku it's not like ndimkelwa zingqondo, like ndiyakhumbula uba kwenzeke ntoni. Guys, ndaqomba andizazi uba mandithini, ndiyancancazela, andikwazi uthetha because uyaza lo sisi undincedileyo ufuna ndithetha, andikwazi uthetha because andizazi namba like ndiyaphupha okanye nyhani ndandiyibonile, man. I'm sure uba ndandiyibonile. If I could remember bendikulaa ndawo ethi ndandisemva kwendlu evrandini, backyard, just relaxing and mamele intaka. And then I remembered everything. I remember everything. I went crazy. Then the lady that was helping me, where's Akusis? As I'm on the stairs, I was screaming. I was ben pambana. Then gewa and up again for no. That then within 30 minutes of I feel in the room, but I was shaking. And then I had a nasisi. Then I got it that time. Then into enzekayo wafika ke wandehlisa and then that ndehla ke. Then wabuza uba kwenzeke ntoni. Ndibona ntoni, ndikhumbula ntoni. That's why I told him ba I remember what happened that day. Like ndambona amehlo akuba wothukile ba I remember. Then wabasendibuza uba ndikhumbula ntoni. That ke mna ke ndandishiyeke ndodwa eyadini ndiyothatha umgqoma ndizohluza umqombothi. Then ndithe xa ndifika phaa erumini kamama notata ndifike ndiyothatha umgqoma, ndithe xa ndijika ekoneni ndabona inunu. And inunu indibonile, ndayibona nam. I even remember the color. It was yellow and brown. Oh, besephambana ubhuti. Bayintoni ithethayo? Utheni uyaphambana? What do you mean ubone inunu ekhaya? You wanna tell me that wena ungafika emzini ubone inunu, thina sihleli phaa for years we never saw anything thina? Do you want me to believe le nto uyithethayo? Are you crazy? Iyayiqaphela ukuba uyaphambana. Like I was like, I remember, but at some time I'm like, what if ndiyaphambana nyani? Nyani le nto ndicinga uba ndiyayikhumbula nyani? No man, ndiyayikhumbula, it's what I saw. Then wabeseyiphuma imbarha ucango.
esithi ithe xa iphuma besithi hayi leyo ithethayo ke ngoku yabona iyahlebisa le nto uyenzayo. Waphuma nyhani gqoba kwakhe ndiyambona apha efestileni phaa entweni egadini iyafowuna yathetha phaa but like uthetha esezantsi so andimva mna ubuthini. Then ndadicide uba no andizumlandelelela ndiyosabela uba kwenzeka ntoni because undibuzile uba ndikhumbula ntoni ndiyamxelela ndikhumbula ntoni. And as my husband I thought that mna uzondimamela like ngoku ndi-understand. Okay fine, the mistake endiphinde ndayenza akhange ndifowunele mntu. I never called my cousins, I never called my family about the whole thing but le nto ndithe ndakhumbula. I never called anyone. Ndandidom nje. No, after 2 hours wafika imoto xa ndisithi ndizothathwa ikhetyho. Then ndabe ndisithi guys ndiyakhumbula uba kwenzeka ntoni ndicela nindimamele because like bayandiqhebila yabona. So ke like ndabe ndikhala ke guys I remember everything, I'm not going crazy, ndi-right ndicela nindimameleni. Hayi ke bandihlaba isitofu. Then I don't know what happened but ke icacile baye bandithatha ke bandisa ke phaa entweni kule ndawo bandisa kwekhetyho mna ngendlela endandothuka ngathi ndikuyo because into enzeka I think the following day but I don't know uba yenzeke nini ke ngoku loba ndiyothuke because ndiyothuka kothuka kwam ndiyothuka but still isabuya laa nto uba what happened nale uba ndifike njani kule ndawo ndikuyo iyabuya uba ndiye ndahlatywa isitofu. The only thing I remember kukwahlangene uba ndisehla ndisiya ezantsi bendibamba bendifunqula. I don't remember uba kwaphinde kwathini but I remember what happened that day ndandiselalini. Okay fine, ndithe kusenjalo ke wafika uBrothers. Fika kwakho umyenam wafika kasathethi nam ndafakwa emotweni ebhakini ndathixwa lebhaki apha ebheki abekhwele ngaphambili with this guy ehamba naye sahamba kanti ndisiwe eMpumalanga because we drove like it was a long drive. Ndasiwe eMpumalanga ndafika ndafakwa ke kule ndlu. I was saying ngaba bantu besixhosa ke ndafakwa kule ndlu. Then ndafakwa ile nto lo tata wandifaka kwenye into engathi ibhafu. Yandiluma le nto then ndithe ndile nto ndalala kwam ndothuka seyingekho yena kukho lo tata. Esilo tata jonga ke apha kwam uzokwenza into ethethwa ndim. Umyeni wakho lowo uye wazokulahla apha so apha uzofana nabanye abantwana uzokwenza into endiyenze. I'll tell you guys ba ndandihamba amahlathi nala tata sama sigrumba amayeza that engawaziyo ke mna ke but ndandi-assista yena ke bebekhona nabanye ke amantombazana which wona yengamathwasa ke abanye but ke mna ke andiyazi ndandize ngabuni phaa andinafowuni ndihlele apha nje. And ke ngokho mntu nefowuni apha kuthiwa I could steal ifowuni yakhe ndile nto kanye ndizicela umsusu for me to call my husband or even to call my mom. Ndahlala nyani I think ndahlala apha into ezingapha kwenyanga. Then wafika this other day I remember nale mina afikayo sihleli phaa sichuba umbona wathi gqiphe egeyithini ndamazi because guys it's not like ndandimkelo zingqondo ndandisezingqondweni. Weza xa ifika wathetha nalo tata akeza kum uyandibona and ke ngonama naye laa nto uba mandimvuyele because why ezondilahla apha. Wathetha nalo tata ke bathetha le nto abayithethayo then wabe seyisiza kum wathi jonga if wena uyafuna uphuma kule ndawo ufuneka uyazi uba le nto uyikhumbulayo awuzuyiphinda uyithethe nakubani, izophelela phakathi kwam nawe. Okanye ube uyayithetha ndizobulala wena
ndibulala nefamily yakho, because wena umosha igama lam, and umosha igama lam nje mna ndinabantwana, ndinefamily endiyisapotayo. So ilele kuwe, either uyahlala apha okanye uyaphuma apha, sigoduke. Uthini? Ndathi cela ugoduka, cela ugoduka, because phayana kwakungemnandanga, ndandihlukumezeka pha, kwakungemnandanga. Ndacela ugoduka, ndandicela ugoduka, ndizoyenza le nto ufuna ndiyenze. So guys, I had no other way but ndikhethe uba ndizothula ndivala umlomo, ndingaze ndiyithethe into ndayibona laa mini. But hayi ke singagoduka. Ndakhwela emotweni, sahamba. Afika endlini eJoburg. The only thing that I wanted was uhlamba. Because phayana ukwazi uba uthi usaqala uhlamba ngalokumu bekuleqiswa kuhlele kubhizi, kuyaphunywa nango-4 sekuseni kubuya ebusuku. Nibhizi, anike nihlale nje nirelax, nihlale nje nibhizi nixakekile kukho into eniyenzayo. Itawuli yona zange ndingenayo kwatawuli, ndingenayo cosmetics phayana. Itawuli ndandinikwe isikorobho ngumlaa mama waphayana, unkosikazi waloo tata. Isikorobo sasibona ndiba sisikorobo sokorobha esiya, but I had no other way because ndandifuna uhlamba, ndiwadinga amanzi emzimbeni wam. Noba sometimes uzohlamba ngamanzi ambandayo, but I had no choice. So the only thing that I wanted was iba ndingene eshaweni, ndihlambe and wear warm clothes. Mind you phayana nihamba ngenyawo bhaxa phantsi, ndandinamasense. Guys, ani-understand ithuma ndayifumana pha. Apho uxelelwayo uba awuthethi namntu, nala mathuza ayaxelela uba ingathethi nale ntombazana. Okay, fine. Wafika wandishiya nje ndahlamba. Yho, ndakhala kulaa shawa, like ndakhala ndathi yini bawo. If I knew into endandisifake kuyo uba yilena, ndandikhala ndikwazi umama. Okay, fine. Ndanquma ndiyolala, I need to sleep. Ndalala ndothuka sekulate. Seyibuye nobuya futhi naye. Ubuya kwakhe, ubuya kandithethisi, like things changed, like zatshintsha ever since Lamini wa found out uba ndiyayazi uba ndabona ntoni ba. Ngendlela wayithetha ngayo nam. The person that I used to fall in love with, esengenguye laa mntu. Nyani the following day, ekuseni ndambuza uba ndicela ubuza ifowuni yam iphi. Wandibuza lapho ukuthi uba uzoyitheni ifowuni. Ucima ndiyakuthemba for uba mawube nefowuni. Awukabikho ready for uba nefowuni. Ufuna ndiqala ndikuthembe before ndikunike ifowuni. Okay, I made a deal. Uba ndizothula ndimamele ndithethwa nguye ndithi, okay, fine. The following day wabe ndixelele uba uyahamba. Uyophangela eKapa. Okay, fine. Abuza uba ndikho nto ezoyidinga na. Ndithi hayi akho nto endizoyidinga. Because I had laa nto ethi noba ikhona ndizoyozithengela like I used to. Nyani wahamba. Ndaqoma hey, mandike ndizibe ngondiyothenga ifowuni. Ndizoyifihla for uba ndifowunele abantu basekhaya. Just to let them that ndi-safe. To hear them uba kuthweni ngam ngoba ningekho. To ask them uba bathulele ntoni bengandiboni uba ndizuyithetha.
because ndandisendisixela apha engqondweni uba I need to escape apha kule nto yale nto, but I need uba ndidlale ikhadi zam ngendlela erayithi. Okay, fine. Ndathi ndisacima ndiyahamba. Xa ndikhangela izitixo zemoto kukho sitixo, khangela ndasincama isitixo. Okay, no problem. Xa sifika isitixo semoto ndizorequesta. Akho kwayesegate, akho kwayesegate. Xa ndisitshintshe kwayisecurity, ii-codes andizazi. Guys, ndandingakwazi nophuma mna kwam, ndandihleli ndisendlini. Ndandingaphumi ndiyothatha iwalk phandle, ndandikroba efestileni, ndiyibone efestileni light. Wahlala lapho iveki yonke because ngoku andikwazi umfowunela, andikwazi uthini, kunyanzeleke ndimlindile ebuyile. Wabuya nyhani, ubuya kwakhe ndambuza uba isitixo semoto siphi. Wathi ndizoyithini imoto, ndizoyaphi? Ndithi ke mna ke bendifuna uya etawuni ndiyothenga into ezimbalwa because I needed to go to the mall, and imall engekho kude for that matter. Wathi ndithe kuwe andikakuthembi. Mamela nento endiyithethayo, ndingekatshintsha iingqondo zam. Okanye ufuna uphinda phaa? Ndizikwazi uphinda phaa. Guys, ndahlala into phaa kwinyanga, amane yophangela, aphinde abuye abe khona entweni around Joburg, ahambe ayophangela kwezinye iprovince, angabikho for days. Then wazobuya esithi ke ngoku, mind you, ke ngoku andinale nto, andinafowuni, I'm not communicating with anyone. The only person that I talk to nguye. The only thing that I do kubukela TV. Luckily ke kulo nyaka ke kwakho Big Brother. So Big Brother wayendilento wayendistructure kwelinye icala, ndibukele yena ke. That's the only thing that I was doing, to watch TV. Clean up endlini, ndenza intotya, khwele ebhedini. But bekungcono kwa ubomi kunobena ndibuhlala phaa eMpumalanga. Okay, fine. Fast forward, uzojike kwinyanga elandelayo, wathi ufuna ukwenza umqombothi. Again, back to square one. Ngancazela, ndoyika, but I'm going back to that place. I'm going back to that place. Ambuza kunyanzelekile ndiyile mna. Wandibuza uba ngubani unkosikazi wapha. Uba ndiyanga, uzosilwa ngubani umqombothi. Wathi and kuya kwakho phaa uzondenza into ezifana, uzofika uact normal. Kanti andiyazanga besibhanqa ndim. Lo bhuti wale nto wandifunela udriver uzondropha phaa. Andifunela udriver. I drove nala driver. Nala driver wayexelela uba angathethi into nam. Because ndiyazama uba ne-conversation just nje uba ndincokole nje into ezi-general. Ndandithetha ndodwa, which I knew it uba okay, kuthiwa mangathethi nam. Sahamba sayofika eBizana. Afika wanshiya. Ndafika indodakazi yam ikhona. Oh, things were sour. Like you could see that she knows everything. But I remember. Mind you, that time ndanxingiswa kuthiwe emlanjeni andizuya because amanzi akhona eyadini ematankini, iinkuni zizothonga zibe khona. Guys, I want to tell you that ndaqalisa into yoba ndihambe ndiye entweni ndiyotheza because kuthiwa akho nkuni. Amatanki atixewe.
ngamaqhaga. I had no other way. Ekusenza wajonga abanye amakoti xa besehla ndibaleqe. Ngemini yokuqala ndoyika umcela lo makoti ndandihamba nayo lapha ngentla. Mina elandelayo ndathi ndicela undifowunisa. Athi andina-airtime. Ndathi khawundinike umzuzu ogwekwele nto ko-call back. Ndenzela u-call back umama. Ndandingamincanga guys umama abuyele kum. Kanti ndiyahlala. Guys, ixesha liphinda nandishiya. Sophinda ndibuye.